voy a romper bien el orto. ¡Ey, dale! En Don Camarón tenemos el mejor lugar para comer en San Miguel. My name is Gustavo. Te voy a romper bien el orto. ¡Dictador a la base! ¡Dictador a la base! ¡Me voy a la verga! ¡Sí! ¡Ya me cago en la puta, cabrón! ¡Fue puto más parido! ¡Vaya, vaya!